Тыгын Дархан оруолун биир дойдулаахпыт Гаврил Неустроев Ньургун Бэчигэн оонньуурунан сэҥээрии өссө үрдүк курдук. Сонун, улахан үлэ, далааһыннаах хамсааһын хаһан даҕаны, ханна даҕаны араас өйү-санааны үөскэтэрин сэргэ, бу айымньыга дьон сыһыана араастаспыта, хата интэриэһи өссө күөртээн, тэптэрэн көрөөччү сылдьыыта көхтөөх. Наһаа элбэх туох кэллэ. Анаа бырахсыта кэллэ, ону булан мин көрөммүн оруйан ааҕан-ааҕыма кэллим. Кинигэни эрдэ аахпытым, ыраатта. Онно мин ити билигин бу кинигэттэн тугу китэбиний диэн. Ити бастакынан биһиги уолбут Таатта уола, Баайаҕа уола ити Ньургун хайдах оонньуурун көрүөхпүн баҕарабын. Кинини итиннэ көрөммүн наһаа колоритнай, эс дьиҥнээх бу Тыгын Дархаҥҥа барар киһи эбит диэн аатым. Хара ааныттан бастакы устуулартан айар хамаанда сүҥкэннээх үлэни көрсөн, ымпыгар-чымпыгар диэри толкуйдаан дьоһун айымньыны устан таҥан таһаарбытын сөҕө бэлиэтиигин. Киинэ былаһын тухары көрөөччүнү умсугутан, салгыы туох ханнык буоларын киинэ линията хайдах сайдарын кэтэһэ олордо. Икки аҥар чаас устата киинэ араас эмоцияны үөскэттэ. Көрөөччү сөхтө, үөрдэ, аһынна, ыксаата, бэл ханнык эрэ түгэҥҥэ хараҕа ууланна. Уонна Тыгын Дарханы Таатта уола, уҥуохтуун, арҕастыын, ис сахалыы майгылыын бары өттүнэн барсар Ньургун Бэчигэн оонньообутуттан олус астынныбыт, киэн тутуннубут. Никита Жирков уопсайынан киинэни наһаа табан устубут. Бу биһи айылҕабытын, сирбитин-уоппутун, биһи сүдү баайбытын, биһи киэҥмитин-холкубутун, биһи сахалар көхсүбүт киэҥин, Уһуну-киэҥи анааран толкуйдаан быһаарынарбытын киинэ наһаа астык, олох наһаа астынным уонна сүрүн сүрүн геройа олох боруостаҕына бу билиҥҥи саха ыччатыгар кумир, ыччаты сирдиир киһи буолар киһи буолла диэммин олох бүк санаатым. Саҥа үйэ сатабылынан бу күннэргэ Ньургун Бэчигэн Таатта култуура инстаграм страницатыгар быһа холбонон Көрөөччүлэри кытта кэпсэттэ, киинэ уһуллуутун туһунан кэпсээтэ, ыйытыыларга хоруйдаата. Таатта дьоно Гаврилы, Ньургун Бэчигэни бу дьоһуннаах үлэтинэн эҕэрдэлээтэ, айар аартыгар алгыстаах айаны баҕарда. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.